Un vieil impair froissé, une voiture qui tousse plus qu'elle roule, un cigare jamais fini, et pourtant tous les grands messieurs tremblaient quand ils disaient « Juste une dernière question ». Il arrivait sans bruit dans les villas dorées, chez les riches coupables au sourire bien ciré. Les avocats brillants, les docteurs respectés, croyaient l'avoir roulé dès qu'il avait parlé. Il semblait fatigué, presque désordonné, comme un homme perdu dans un monde trop pressé. Mais derrière ses silences et ses airs maladroits, chaque détail cassait les mensonges des bourgeois. Oh, inspecteur Colombo, petit homme au cerveau colossal, vous faisiez tomber les châteaux avec un carnet et un regard banal. Oh, inspecteur Colombo, prince discret des vérités, pendant que les puissants parlaient trop, vous les laissiez eux-mêmes se condamner. Sa Peugeot cabossée valait pas une fortune, mais elle suivait la trace au clair comme la lune. Il parlait de sa femme qu'on ne voyait jamais, comme un vieux refrain tendre qu'il gardait en secret. Les assassins mondains servaient du grand champagne, pensant noyer la preuve au milieu des campagnes. Mais Colombo revenait toujours près de la porte. Excusez-moi monsieur, il y a quelque chose qui m'importe. Aujourd'hui les héros portent des lunettes noires, des gadgets compliqués, des ordinateurs bizarres. Lui n'avait qu'un cigare et son impair fatigué, mais il faisait parler la vanité cachée. Oh, inspecteur Colombo, roi tranquille des évidences, vous transformiez les mots les plus beaux en aveux remplis de silence. Oh, inspecteur Colombo, dans vos vieux souliers usés, il y avait plus de justice et de bon sens que dans 1000 bureaux dorés. Et quand la télévision s'endormait le dimanche soir, on savait qu'un coupable perdrait son miroir. Pas besoin de violence ni de révolution, seulement d'un homme simple et d'une dernière question. Un vieil impair froissé, une voiture qui tousse plus qu'elle roule, un cigare jamais fini, et pourtant tous les grands messieurs tremblaient quand ils disaient juste une dernière question. Il arrivait sans bruit dans les villas dorées, chez les riches coupables au sourire bien ciré. Les avocats brillants, les docteurs respectés, croyaient l'avoir roulé dès qu'il avait parlé. Il semblait fatigué, presque désordonné, comme un homme perdu dans un monde trop pressé. Mais derrière ses silences et ses airs maladroits, chaque détail cassait les mensonges des bourgeois. Oh, inspecteur Colombo, petit homme au cerveau colossal, vous faisiez tomber les châteaux avec un carnet et un regard banal. Oh, inspecteur Colombo, prince discret des vérités, pendant que les puissants parlaient trop, vous les laissiez eux-mêmes se condamner. Sa Peugeot cabossée valait pas une fortune, mais elle suivait la trace au clair comme la lune. Il parlait de sa femme qu'on ne voyait jamais, comme un vieux refrain tendre qu'il gardait en secret. Les assassins mondains servaient du grand champagne, pensant noyer la preuve au milieu des campagnes. Mais Colombo revenait toujours près de la porte. Excusez-moi monsieur, il y a quelque chose qui m'importe. Aujourd'hui les héros portent des lunettes noires, des gadgets compliqués, des ordinateurs bizarres. Lui n'avait qu'un cigare et son impair fatigué, mais il faisait parler la vanité cachée. Oh, inspecteur Colombo, roi tranquille des évidences, vous transformiez les mots les plus beaux
en aveux remplis de silence. Oh, inspecteur Colombo, dans vos vieux souliers usés, y avait plus de justice et de bon sens que dans 1000 bureaux dorés. Et quand la télévision s'endormait le dimanche soir, on savait qu'un coupable perdrait son miroir. Pas besoin de violence ni de révolution, seulement d'un homme simple et d'une dernière question.